¿Cómo nos conocimos? Nos conocimos de éramos pequeños, teníamos como 14 años o así, y fue en el pueblo. Él llegó nuevo al pueblo, yo estaba súper aburrida con una amiga por allí, y lo vimos y era en plan de, wow, un niño nuevo, que fuimos a conocerlo, a hablar nosotras dos con él. Pues la conocí hace ya un montón de años, la conocí en torno al año 2004. Yo me vine de Barcelona con mis padres y en las fiestas del pueblo, lo típico, pues te presentan y tal. Y bueno, desde un principio, pues la verdad es que siempre me llamó la atención. Pero realmente nuestros caminos no se cruzaron hasta 2008. Siempre habíamos sido muy amigos, pero parece que nunca había empezado y al final ella me quería y yo la quería y acabaron cruzándose los caminos y empezamos ya hace 10 años, este año hacemos de hecho 11. Hasta que al final, bastantes años después de ser muy amigos, muy amigos y de estar siempre de casi mejores amigos, pues así que dio el paso él de decirme que sí, bueno, que sí empezábamos y no nos lo tomamos muy en serio porque habíamos empezado muchas veces de broma, pero esta vez ya sí que duró para adelante. Y hemos ido ahí alargando el día hasta que por fin pues nos hemos tirado a la piscina y ya pues, nos casamos. Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green. Spinning stack, you wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon spark. Down by the broken treehouse, swing me upon its hanging tarp. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take those trail marked on your father's map. Bye, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on. Strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me. Siempre la pensamos como un día para, pues, para celebrar con los amigos, un día en el que siempre hemos esperado a que pudiésemos escoger el momento exacto, el momento preciso en el que pudiésemos disfrutarla, en que pudiésemos hacerlo todo a nuestro gusto sobre todo. No queríamos tampoco precipitarnos y decir, no, bueno, pues por las ganas de que tenemos de casarnos, pues nos casamos de cualquier manera y no. Entonces siempre hemos buscado el momento ideal. Ese momento llegó y bueno, y en un principio pues era en la iglesia de nuestro pueblo, como no podía ser de otra forma. Ya hace 4 años que no se casa nadie porque el pueblo es pequeñito, pero para nosotros es muy importante.
Y luego pues la celebración en un principio pues con toda la gente que queremos, creemos que va a ser un día súper divertido y que vamos a estar pues principalmente eso, con la gente con la que quieres estar, con la gente con la que quieres compartir ese momento y gente a la que quieres mucho y gente que sabemos que se va a alegrar mucho por nosotros y que va a ser muy feliz, al margen de que salga todo mejor o peor, pero seguro que van a estar muy felices porque por suerte nos quieren y los queremos nosotros mucho también. Emocionante y con toda la gente que me apetece, sobre todo con todos mis amigos, que vengan los de todos lados, que se conozcan los de Tenerife con los de Badajoz, con los de Cáceres y juntarlos a todos y como que ese día esté toda la gente muy contenta. Y también un momento que me imagino que me parece como súper emocionante es cuando, como la llegada a la iglesia, que de repente el bajar ese del coche, el toda la gente verte así ese día, no sé, y como muy emotivo también. Toda la gente al lado que quieres, que te está viendo, no sé, como toda la gente que de verdad se alegra por ti y ese día están todos como juntos los que quieren. Thank you.
Tu alma gemela no es alguien que entra en tu vida en paz. Es alguien que viene a poner en duda las cosas. Cambia tu realidad. No es un ser humano idealizado, sino una persona común y corriente, que se las arregla para revolucionar tu mundo en un segundo. Hoy, 21 de septiembre del 2019, llegó el gran día. Te quiero a ti, Cristian, como esposo, y prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, todos los días de nuestra vida. We lie down here, right next to me, with the TV down and the settling sound of the cars on the street. Come and get a little lost right on the floor, 'cause there's nothing I want more. Oh, there's nothing I want more. Come on, come on. Marta, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti. Come on, there's no need to be alone. Cristian, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad. What's it stand for? I'm an open door. Will you lie down here, right next to me? Watch the world spin by and get a little high on the backseat. Will you be the one I've been waiting for? Recibe estas arras como prenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que vamos a compartir. Come on, come on, is there anybody home? Come on, come on, there's no need to be alone. Come on, come on, what's to stand up for? I'm an open door. Will you lie down here, right next to me? Is on my side, heaven and earth finally aligned. Days are good,
sprinkle stardust on my pillowcase. It's like a moon being brushed across my face. Nights are good, and that's the way it should be. You make me sing a ooh, la la la. You make a girl go ooh. Did you see that shooting star night? Were you dazzled by the same constellation? Did you and Jupiter conspire to get me? I think you and the moon and Neptune got it right. Cause now I'm shining bright, so bright. In a different way, you make what doesn't matter fade to gray. Life is good, and that's the way it should be. Shooting star night, were you dazzled by the same constellation? Did you and Jupiter conspire to get me? I think you and the moon and Neptune got it right. Cause now I'm shining bright, so bright, and I get lost in. See that shooting star night? Were you dazzled by the same constellation? Did you and Jupiter conspire to get me? I think you and the moon and Neptune got it right. I think you and the moon and Neptune got it right. You and the moon and Neptune got it right. I'm shining bright, so bright, bright, so bright, bright, so bright. I get lost in your eyes tonight. Que hemos pasado un día fantástico, que ha sido un gran regalo, que os queremos millones. Ser muy felices, no lo olvidéis. Bueno, pues enhorabuena lo primero. Y nada, yo no soy de hablar mucho de mí ni de expresar mis sentimientos, pero deseo lo mejor a los dos, la verdad, y que sean muy felices. Marta y Cristian, hemos pasado una noche fenomenal con vosotros, estamos súper contentos de haber estado con vosotros y nada, toda la gente ha estado muy contenta y estamos muy felices de haber pasado esta noche todos aquí juntos, en familia. ¡Os queremos! Hola Cristian, Marta, vamos a ver. Hola, queremos deciros que la gente se lo está pasando súper bien. Nosotros estamos orgullosos, no, orgullosísimos. Y emocionadas y mucho. Muy emocionadas. Que simplemente deciros que os queremos muchísimo. Que la vida no es una autopista asfaltada y recta, sino que tiene curvas y baches. Que vosotros lo vais a superar siempre, porque vais de la mano siempre. Y que el poeta no se hace, nace. Vosotros sois poetas, de verdad. Yo quiero os mucho. Queremos muchísimo. Y que me ha encantado esta boda, estaba deseándolo y estoy súper, súper orgullosa de que se case mi hermano y con mi cuñada, que es la mejor del mundo. Sois los mejores, os queremos. Un beso. Hola, muy buenas, ¿qué pasa? Aquí el vivo Alberto, disfrutando de vuestra boda y estamos encantadísimos, todo genial, todo perfecto, eso sí, una pega.
deberíamos de celebrar otra vez la despedida. El novio, un mierda absoluto, digo, bueno. Y aquí, aquí alguno también rompió motores el sábado. En fin, hemos perdido amigos, pero no desde hace hoy, no, desde hace años, pero bueno, pues, os seguimos y te seguimos queriendo. Os quiero muchísimo, me ha hecho mucha ilusión venir. Os deseo lo mejor, que seáis muy felices y os quiero mucho, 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 mucho. Hola chicos, estamos muy felices por vuestro matrimonio y les queremos muchísimo. Esto es un mensaje de, bueno, de buen año, de bienvenidos y bienvenidos a vuestro matrimonio. ¡Bienvenido! Marta, hola Marta, la primera vez que te vi en el 20, que tenías tu estado ese de Cristian, digo, yo con esto no me voy a hacer amiga ni de coña. Y tío, me llegaste bien fondo, bien al hondo. Y Cristian, tú también. Y entonces solo quiero desearos mucha felicidad, toda la felicidad que nos habéis dado a nosotros, a los prochanes, que os queremos muchísimo. Yo estoy representándolos a ellos, pero os queremos muchísimo. Y bueno, ya lo diré en persona porque me van a matar, pero os quiero. Wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. Ost, West oder Nord, hab den Jackpot an Bord. Will von hier über London direkt nach New York. Denn ab heute lebe ich jeden Tag, als ob ich morgen tot wäre. Laufe durch den Park und werf mit Geld, als ob es Brot wäre. Yeah, nur noch Kaviar, Champagner oder Shampoos. Baby, ich erfüll dir wirklich jeden Wunsch mit Handkuss. Frühstück in Paris und danach joggen auf Hawaii. Und um das Ganze noch zu toppen, gehen wir shoppen in L.A. Also pack dir deine Zahnbürste ein. Denn ab heute bist du mehr als nur eine Mord daheim. Mit meinem Babe in der Hand und nem Safe an der Wand können wir tun, was wir wollen. Und das Leben ist noch lang, also komm. Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Egal wohin du bist, wir fliegen um die Welt. Hau sofort wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. Sie will Kreditkarten und meine Mietwagen. Sie will Designerschuhe, davon ganz schön viel haben. Manolo Blahnik, Prada, Gucci und Lacoste. Kein Problem, dann kauf ich halt für deine Schuhe gleich ein ganzes Schloss. Sie will in Geld baden und sie will Pelz tragen. Und sie will schnell fahren, einmal um die Welt fahren. Sie kann sich kaufen, was sie wollte, doch nie hatte. Denn ich hab jetzt die American Express und zwar die schwarze. Also komm, Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Egal wohin du willst, wir fliegen um die Welt. Hau sofort wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. Baby, bitte mach dir nie mehr Sorgen um Geld. Gib mir nur deine Hand, ich kauf dir morgen die Welt. Egal wohin du willst, wir fliegen um die Welt. Hau sofort wieder ab, wenn es dir hier nicht gefällt. Baby, du weißt Bescheid. Komm einfach vorbei oder ruf mich an. Kein Ding, nur wir zwei. Einmal um die Welt. Cristian es súper atento, sobre todo, muy, muy, muy atento, muy cariñoso, siempre está sonriendo, siempre está pendiente de que te necesita, cómo estás, qué te apetece hacer, dónde te apetece ir, y todo le parece bien y su respuesta siempre es que siempre que sea conmigo, que lo que yo quiera. Y entonces, pues, no sé, es como súper bonito. Él es, además, muy buena persona, es muy sincero. Demasiado a veces. Marta, todo el que la conozca, pues es una mujer que enamora, porque es que es así, porque eso lo sabe todo el mundo. Ella es una tía que es súper inteligente, que es una tía que es pura alegría,
que enamora, que es que no hay otra palabra. Yo con ella cada día descubro cosas nuevas, cada día me estoy riendo, cada día estoy disfrutando. Es súper inquieta, siempre quiere estar haciendo planes, no quiere estar parada en casa. Yo soy un tío que soy muy casero y ella es como, no, venga, que aquí me come la casa y vámonos. Y luego me hace mucho reír también, tiene muchos puntos que me gustan mucho. Y no sé, que me siento muy a gusto cuando estoy con él. Es como la persona que me complementa. Es como que con toda la gente puede estar un ratito y es muy guay, pero con él nunca me canso de estar. Siempre podría estar un poquito más y nunca me sobra. Y eso, básicamente. Darling, I've been trying to hold you down, though the fear within my heart still lingers round. Darling, I am hoping to see your face every Sunday morning in my embrace. And though the fear in my heart still drives me over the edge, it is you that I want to hold me in bed. And should the sun shine tomorrow, I'll be holding my head, 'cause I'll be hoping for raindrops instead. Fresh roses in my garden need the rain. I've been hoping for clouds, but the sun remains. Fresh roses in my garden need the rain. Heaven sent me your love, but it keeps me chained. Darling, I was searching for the light within when you came on in, place my world in a spin. I was aching when you came around. Funny how things work, how my world was upside down. And though the fear in my heart still drives me over the edge, it is you that I want to hold me in bed. Should the sun shine tomorrow, I'll be holding my head. I'll be hoping for raindrops instead. Fresh roses in my garden need the rain. I've been hoping for clouds, but the stars remain. Fresh roses in my garden need the rain. Heaven sent me all along, but it keeps me chained. I'll bide my time, I all day. When the clouds are dark, the skies are red, to feel your love over me. Fresh roses in my garden need the rain. I've been hoping for clouds, but the sun remains. Fresh roses in my garden need the rain. Heaven sent me your love, but it keeps me chained. Pues Cristian, que te quiero mucho, que de verdad es la persona con la que quiero compartir mi vida, y el día de mañana que seamos viejitos, que tengamos niños y sentarnos los dos y decir, guay, contarnos las batallitas de esto hicimos, esta fue nuestra vida, y no sé, que me apetece mucho todo lo que está por venir y que todo sea juntos, y yo te quiero mucho. Y que esté feliz por ser mi mujer. Y que nada, que espero que nos cuidemos mucho y nos queramos mucho, y que tenemos ahora mismo muchos retos por delante, que probablemente cuando estemos viendo esto ya habremos estado en Maldivas, o por ahora, espero que lo hayamos disfrutado también. Y nada, mi amor, que no sé qué decirte, que te amo y que espero poder hacerte feliz siempre y que seas feliz conmigo siempre.